Pi bane, nangtengpirelo. Abang ke neli ta chinso tu ba bang juilo. Ini nangli anke kopi atumsi ketheng ini? Ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekdedetlo. Theng ra pulo video pine theklonglo chevanglo. Le kopi athe si nangli sopi an ketheng, pale ini latum ketheng. Kopi athe ne tumar pa jitang jitang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine kok latum ta. Anke latum ma jitang atum ma guardian nangchelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng abang ta. Anke non neli ma jata ingsai thekthedetlo lapusi daksi pusi dodo nare hon nare cholo. Anke non ke nangli non dak thana along ke kopilo lamhoi nangkipi aphansi bang? Oh, lalo lamhoi nangpilo mane lake nangsai pineng pu lam abanglo. Sai sila. So ketheng ta, ketheng ta lidong la duk donglo, ingsai neng pu lamlo. Non la nangli hem osopi abang ke di areng sodaklo, areng sodaklo. Oh. Rat angdung sandi si therak meme son nel mati. Oh, dolo. Lasi non nanglitum kopilo kenangji kente, kopilo kehang? Kopilo kenangji te nelitum ke laso chomang ketheng apot. Latum mana papho nangpo pusi kechoningrilo rat ta. Te non nangli sopi non keso ason do ma? Kesolo non bang ha doctor alongsi dolo, doctor treatment bomlo non. Oh, mane ahir ingtang-olo ma keso? Ahir ingtang-olo, injur-olo. Atumi ta gari pen sulok repirlo. Anke atumi pen ta Dibrugarh ting pusi angkonglo. Ate pusi thengrelo mati. Dibrugarh tinglo pusi chethanlo, so Dibrugarh tingloklo pulo. Lasi hala brain along ko pipine koson son ne lake bang doctor si chini pa ili chinidedetlo he. Lasi nangsai pineng pusi neli ke dak thana kevanglo. Kechok kechokche abang ke nanglitumlo pulo, police atum anta pulo, ingsai noi pulo. Along lapen public along ta alam abang dikar dakpo. Athe neli bong ta non dak involve dun-etlo. Lasi non mo pen baideo kaningje tam alam sonsi ahoklo. Lasi la non abang ke laso case abang ke kadokave chinipetlo apotsi non abang ke bang thuyan abang ke la child labour atum anta la under age pen ason keklem pute itum parents atum, guardian atum ta lapen rat public atum tame lason abang ke hem isi along pu ketheng lapen chok kedai lasi non amat ke song dokok case ta do aja song ta do-et apotsi non abang ke la child welfare atum aphan le report pison ta chok ba thana pu same chok tame non abang lason keklem abang ke lake chokchedetlo. Lasi non ephrang ta kevangji ta do-olang apotsi lason abang ke rong lapen public ma ta choningrilo, lason alam abang alam thibang avedet nangpo. Lasi non an abang ke non thana si dolo, lasi amen abang ke ningdetpo, lasi non kadokave anta alam abang ke dikar-etlo apotsi non dak aina pen alo order ting dokoklo apotsi non abang kadokave ta media along ta paklang ponlo, lasi non abang ke neli hem neli bong ta chokchedetlo apotsi non abang ke media lapen public atum ta choningri ponlo, diya pon ingden anlo.